ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Слава Айцу і Сыну і Духу Святому. Як было спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амэн. О Марыя, без граху першароднага зачатая. Маліся за нас, хто Цябе паратунку шукае, і за тых грэшных, хто Табою пагарджае, асабліва за хворых і канаючых. О мой Езу, Прабач нам грахі нашы, захавай нас ад агню пякельнага, правядзі ўсе душы да неба, і дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбна Твая міласэрнасць. Таямніца пятая, памятнае каранаванне Панны Марыі на Валадарку неба і зямлі. Ойча наш, каторы ёсць на небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі Валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і и благословленный плод лона Твоего, Иисус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Хвала Айцу і Сыну, і Духу Святому, Як было спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амэн. О Марыя, без граху першароднага зачатая, Маліся за нас, хто Цябе паратунку шукае, і за тых грэшных, хто Табою пагарджае, асабліва за хворых і канаючых. О мой Езу, Прабач нам грахі нашы, захавай нас ад агню пякельнага, правядзі ўсе душы да неба і дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбна Твая міласэрнасць. Святая Багародзіца, у нашых патрэбах не пагарджай маленнем нашым, і ад усялякай злой прычыны выбаўляй нас заўсёды. Панна хвалебная і благаслаўлёная, о Пані наша, апякунка наша, суцяшальніца наша, ты заступніца наша, Сынам Сваім нас паяднай, Сыну Свайму нас даручай, Сыну Свайму нас аддавай. Нумар 108. Дай добры голас, зару сонца бачыць, тваёю ласкай захавай крэпку, табе ўздыхае, маё сэрца плачыць. Дай тваёй сіле мне знайсці пацеху. У імя Айца і Сына, і Духа Святога. Пан з вамі. Духам тваім. Зараз, дарагія браты і сёстры, на святой Імшы, першую нядзелю месяца, як заўсёды, а Імшы святой 12 гадзіне молімся ў інтэнцыі жывога ружанца нашай парафіі. За ўсіх тых, хто праз малітву падтрымлівае ўсе тыя справы, якія наша парафія, якая малітоўна акутвае ўсе сферы жыцця кожнага з нас. З удзячнасцю за дар гэтай малітвы. Выпрошваем ад Пана Бога патрэбных ласкаў для кожнага з вас, благаслаўлення в апецы, ва ўсіх вашых справах для вас і вашых блізкіх, родных. Będę каб удзельнічаць годна ў гэтых святых таямніцах, стане ў праўдзе перад Богам і перапросім Яго за ўсе нашыя грахі і правіны. Спавядаюся Богу ўсемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Мая віна, мая віна, мая вельмі вялікая віна. Таму прашу Найсвяцейшую, заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Амэн. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Хрысце, змілуйся над намі. Хрысце, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Хвала на вышынях Богу, А на зямлі супакой, людзям добрай волі. Хвалім Цябе, благаслаўляем Цябе, кланяемся Табе, праслаўляем Цябе. Дзякуем Табе, дзеля вялікай хвалы Тваёй. Пане наш, Нябесны, Божа Ойча ўсемагутны, Пане Сыне Адзінародны, Езу Хрысце, Пане Божа, Баранку Божы, Сыне Айца, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі, які бярэш на сябе грахі свету, прымі маленне наша, які сядзіш праваруч Айца, змілуйся над намі. Бо толькі Ты святы, толькі Ты наш Пан, толькі Ты найвышэйшы, Езу Хрысце, з Духам Святым у хвале Бога Айца. Амэн. Молімся. Пане наш Божа, учыні, каб мы ўсёй душой Цябе праслаўлялі і любілі ўсіх людзей шчырым сэрцам. Праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе вякі вечныя. У сярэдзіне трошкі падыдзіце ўперад, так што не станьце, таксама просім тых, хто знаходзіцца, заходзьце ў капліцу, не стойце, вы там не чуеце. Чытанне кнігі прарока Ераміі. У дні Ёсіі скіраваў да мяне Пан слова, кажучы: «Раней, чым сфармаваў цябе ва ўлонні, я пазнаў цябе, і раней, чым ты выйшаў з улоння, я свяціў цябе, устанавіў цябе прарокам для народаў». Ты падперажаш свае бёдры, станеш і скажаш ім усё, што я табе загадаю. Не бойся іх, інакш я напоўню цябе страхам перад імі. Вось я зрабіў цябе сёння ўмацаваным горадам, жалезным слупом і меднымі мурамі супраць усёй зямлі, супраць каралёў юдэйскіх, супраць правадыроў іхніх, супраць святароў і народу гэтай зямлі. Яны будуць ваяваць з табою, але не перамогуць цябе, бо я з табою, кажа Пан, каб ратаваць цябе. Гэта слова Божае. Дзякуем Пану Богу. Мае вусны абвяшчаюць, Мае вусны абвяшчаюць Тваё слаўленне, Пане. На Цябе, Пане, спадзяюся, няхай не буду асаромлены навекі. Вызвалі мяне паводле Тваёй справядлівасці. Схілі да мяне сваё вуха і ўратуй мяне. Мае вусны абвяшчаюць Тваё збаўленне, Пане. Будзь мне скалою прыстанішча, дзе я мог бы заўсёды схавацца. Ты загадаў уратаваць мяне, бо ты скала мая і мая цвярдыня, Божа мой, вызвалі мяне з рук бязбожнага. Мае вусны абвяшчаюць Тваё збаўленне, Пане. Бо ты мая надзея, Божа мой, Пане, ты спадзяванне маё з маладосці маёй. На цябе абапіраюся я ад улоння, з улоння маці ты вывеў мяне. Мае вусны абвяшчаюць Тваё збаўленне, Пане. Вусны мае будуць абвяшчаць Тваю справядлівасць, кожны дзень Тваё збаўленне. Божа, Ты вучыў мяне з маладосці маёй, і дагэтуль я цуды Твае абвяшчаю. Мае вусны абвяшчаюць Тваё збаўленне, Пане. Давайце пра большыя дары, і я пакажу вам яшчэ лепшы шлях. Калі я гавару мовамі людзей, анёлаў, а любві не маю, я станаўлюся як медзь звонкая або гулкія цымбалы. І калі маю дар прароцтва і спазнаў усе таямніцы, і маю усякія веды і паўнату веры, каб перастаўляць горы, а любві не маю, то я нішто. І калі праздаў усю маёмасць сваю і аддаў цела сваё на спаленне, а любві не маю, няма мне з гэтага ніякай карысці. Любоў доўгацярплівая, любоў ласкавая, не зайздросціць, любоў не пыхлівая, не ганарыцца, не бессаромная, не шукае свайго, не гневаецца, не памятае зла, не радуецца несправядлівасці, але радуецца разам з праўдай. Усё зносіць, усяму верыць, на ўсё спадзяецца, усё церпіць. Любоў ніколі не мінае, так як прароцтвы, якія спыняюцца, ці мовы, якія змоўкнуць, Ці веды, якія скончацца. Бо мы часткова пазнаем і часткова прарочым, а калі настане дасканалае, тады тое, што частковае, знікне. Калі я быў дзіцём, то па-дзіцячаму гаварыў, па-дзіцячаму думаў, па-дзіцячаму разважаў. А калі стаў мужчынаю, то пакінуў дзіцячае. Бо цяпер мы бачым праз люстэрка, цьма, а тады тварам у твар. Цяпер я ведаю часткова, тады ж спазнаю так, як і спазнаны. А цяпер трываюць вера, надзея і любоў. Гэтыя тры, але найбольшая з іх — любоў. Гэта Слова Божае. Дзякуем Пану Богу. Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. Пан намасціў мяне абвяшчаць добрую навіну ўбогім. Паслаў мяне абвяшчаць вызваленне палонным. Алілуя, алілуя, алілуя. Пан з вамі. Тваім. Чытанне Святога Евангелля паводле Лукі. Хвала.